Wąż polityczny tadada jest chory psychicznie tadada jest bardzo odważny tadada lecz także uważny tadada bo gdzie mieszka jest tępiony tadada wszędzie czyha człowiek zabarwiony tadada skończył już gimnazjum. Tadada wyjechał do sanatorium tadada tamtejsi go rozpoznali tadada na Ukrainę od razu wygnali tadada i od tamtej pory tadada wążyk ten wszędzie widzi traktory tadada żartowałem powiedzieć chciałem potwory. Tadada nie miał paszportu ani wizy tadada więc go nikt nie puścił na drugą stronę granicy tadada na Ukrainie bezkarnie pochłaniał ludzi tadada lecz miał wrażenie, że ktoś go śledził tadada nadszedł czas wielkiej bitwy. Tadada nie wiedział, że niedługo będzie martwy tadada już nie jest niebezpieczny tadada bo załatwił go wąż rzeczny hehehehe.